kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay nga may kapaylaang dito'y balay. Imayak, ta singirek ti bayad tinateng nga impadisplek iti pwesto, Mari Lucila. Inton bigatan na. Ala, kasapula kung ti kwarta itamare. Napanak iti pwestom itay, kat awan ka ijay. So, napanunot ko, ti umay dito'y balayong. Kanayon matarong timing ka. Nagturod ka pa nga umay dito'y balay. Kastala ka na yung ti bagam kanyak. Urayam kumamot amapanak iti pwistok asa kagsingir. Mare, maikatlo day to yan na panagsublik. Itid mo kumamutin ati kwartak. Di ka makaururay mo. Ala, parigatan naklang nga rodin nga agsingir. Sika pa iti makaungot kanyak. Wan ata narigat ka akasarsarita. No inted mo kumangamin ti kwartak idi. O di nalpas kuman. Sa anak kumanga imay dito'y balayo ita. Ah, kasta ka day. Mabitlaan. Ay, Aday ta, pidutam ti kwarta. ala, apay nga ibarsak mo ti kwarta ngay kanyak. Mabalin mo dayawat mo iti nasayaat, mare. Awanan ti ado asaw. Alam kit di ti kwarta, tapno malpasan ti saritaan. Hindi pa'y napalabas abulan ang nagpadisplay ni Camille tinateng iti pwesto ma. Kat, anya ko maitakang karumyo. Apay nga itala nga inted mo ti bayad tinateng na. Sapay imbarsak mo ti kwarta. Un ata mabusurak nga rod kang kuana. Imbis nga agsubliak iti pwistok ita, ta isupay ti mapaglakwak. Dadaulan nakit di timud ko. Nauma siguro mo na. Narigat kamot ngamin amasingir. Aguli makatanalpasan Romeo. Nakabayad ako. Bambanugam mo ti pada matao. Imbis nga iwanan ti panagtalagda, tapno adda ka sosyong. Agsardang ka kunaknay. No amom ngamin asaan mo a kwarta, di mo gastusin. Di ka man nagpakalaing dita. Tamok ter aramida. Adupay may tinabati alakom anya anita. Huwin nga rod lakay. Ay, abo. Makabanaw ti agisursor iti lakaw. Sapay man manumutan ti gumatag. Nakapsut mo tayong dagiti tubang kaw. Agkita ka, no adda mabalin a pakidispliyam dita bakit? Sa di no kumamo ngay lakay. Ijay paradaan ngay nga ta. Ayun anya. Ipadas mo ti mapan ijay. Ado ba ti pwesto ijay? Kan ado pa'y ti tao. No adda ti mayat a makisusukin ka, di saya at manay. Sige, mapanak man ngagpaisaw. Bareng maibos tila akom ijay, taado ti drivers kan pasahero. Nalala, agao ka nga rodan, tamangan talakay. Mapanak ijay paradaan, kalpasan ti panangan ta. Agrubwata ka on lakay. Ibagam kan ka nakamakoy, ta itulod na kay jay paradaan anita bakit? Saan na magmagnaaklatan? Sigurado ka kade? Wain lakay, kabaulak pa'y mukidi. Awan ka di ipaghatag mau. Awan pa'y bakit? Sige, agrubwatak nga rodain. Mga lakay ti payong. Ay, wain, mutoy man tanalawa, payong kau. Awatang bakit? Magiaman ako unay lakay. Agan-anad ka bakit? Agawid ka adagos no malpas tilakad mo. Tapno sa anak manen amadanagan keng ka. Anya talako yu ayana na Anita. Mamerienda, ma'am. Sagmamanungay dayta. Ay, ato'y tilistaan ko, ma'am.
Ipadisplay ko makada kayaw ta saan ko ngaminon akabaulan ti agisursaur. Da kayo kaditi nangaramid ka dagita? Ay, uwan, madam. Siyak mismo. Iso makasigurado kayo ang nadalaws dagiti produkto. Ibati yung arod dita, tainayon ko iti nakadisplay alako. Agyaman ak unay, madam. Ay, nayunan nyo latan ati pang presyo yaw. Tapno, adamo ganansya yaw. Wen, amok daytan. Sige, agsubli at to nga rod no maibusan tiin pa display alakaw dito'y pwesto yaw, madam. Kumusta tilakad mo, Anita Bakad? At na nakasaritak lakay. Sino ba ngay? Ni Lucila. Na imbaglaangan atay manugot nga i-display tilakok iti pwesto na. Adamo laangan kasusyaw ijay paradaan lakay. Manuti bayadam kan kuha na ngay? Awan. Ang imbagak anayunan nan ti presyo ti lakok iti kasta adamo ganansya na. Ay, kanasaya at ano kasta Bakad? Saan ka marigatan amang isurso? Ay, win nga raw lakay. Bareng maibus da ijay tapno adamanan maigatang iti ingredients. Adumatan na i-display ang merienda Bakad? Impa-display da lang dayta lakay. Ay no, adamanin baro akasosyong? Wen, ngam di ka madanagan, tasaan aday di akamilti nang ipa-display. Lako ni Nana Anita dagita. Kita ata mga nulukom jay Bakad? Naa, apay ngamin nga ununa anak manan. Wana, tamok ti ugalim. Advance kalaunay mo ngamin. Awan dakas nga aramida, ngam kastamot ti kapanunutam. Di mo aramidan kin Nana Anita, tikas iti inaramid mo kadag iti nagpa-display iti lako daking ka. Dakil lang nga rodon ti ganansyam iti inpa-display da. No awan na saya at nga ibagam, pumanaw ka langan Romeo. Di mo dadaulan ti aldaw ko, kunak manan. Madam Lucila, nangyagak manan iti i-display. Ay, naimbaglangan ta nangyig kayo manan Nana. Naibusan ti lako yo. Ay, nasaya at ano kasta, madam? Iso na laang, tasaan ko pa'y ama itatibayat ti impa-display yo ita. Ay, dawaw. Abay ngay, madam. Adapay nga minangusarak iti kwarta. Gimatangak iti gasol kan bagas me. Ay, nay. Abay nga min aginastos mo. Ti saan mo mo't akwarta, madam? Ti amok akat saan kayo pa'y nga agsingir ita. Kay kaano nga raw ang mabalin ang maala ti bayad ti lakok, madam? Inton Lunes, Nana. Ay, nagbayagan no inton Lunes pa'y laan. Di kay madanagan, daitad kumulang ti kwartayo. Saan ko atagi kwaan? Ay, itag mo nga rod ti kwartak no Lunes, Kasapulak nga menta na ibuson ti ingredients ko. Wow, Nana. Basta umay kayo laang dito pwesto. Ay, ala nga rod. Agsubli ak tumanan no Lunes, madam. Saan ka kagluto iti merienda nga ipa-display Bakad? Saan pa'y lakay? Ay nawaw, apay nga Bakad? Sayang mo! Saan pa'y gamit na nakabayad ni Lucila? Anya, apay asaan pa'y? Ay, ginastos na ti kwarta para kumakanyak. Matang kano iti bagas ken kasulda. Ingkatang na iti masapsapol dati kwartam? Uwin lakay, iso masapol nga gurayak man ay. Ay, madi ati kasta. Ay kabarang itid na no Lunes ta isumat tinagsaritaan may. Sayang ti aldaw Bakad? Ay, awan mo nga rod maaramidak lakay. Uray kayat ko pa iti agaramid iti merienda. Awan mo tun ingredients ko. Apay nga ita kayo laang, Nana. Ay, Lunes mo't ita, madam. Insapsapa yung kumatimay Maluman, Nana. Ay, anyat kayat mo asaway. Awanan koleksyon ko, Nana. Nay, saan ang mabalinti kasta, madam? Namidua, anang yugak itilakok ditoy. Kunak ano saan kayo nga umay ita? Ay, no amuyo asaan yo akwarta, saan yo kumaagastusan, madam?
Anya nga ron ti maaramida. Saan mo tadakil unay ti kwartak kada kayo kahit? Abaya marigatan kayo amang taid. Dakkel ti binayadak ako rin ti itay bigat, tapno amuyo laang nana. Ay, madam, no maipapan iti dayta abanag, hawanan bibiyang ko. Mabambanugak nga agsubli-subli dito'y pwestom. Ngam di mo muten itad ti bayad ti lakok. Narigat ka masinger, madam. Nay, nagapuan nyo, Nana Anita? Iti ayan ni Lucila, nakaw. Apay ijay, Nana? Sigare ko matibayad ti merienda nga inpadisplay iti store na agam narigat mo't amasinger. Naga daw tirasun na. Ay no kasta, nag-display kayo mo't itila ko yung ijay, Nana? Why, nakaw. Ay sos, narigat amasinger da dya alusila, Nana. Anya? Hay, nag-display akman mo't kat iti nateng alakok idi ijay, Nana. Ngam ay na, ma-stress ka nga agsingir ken kwa na. Na, ay, kasado nga roden dayta. Abangan no saan ko meten amasinger ti kwartakin kwa na. Tulungan kayo, Nana. Ngam enton sumaro no, saan kayo nga agi-display iti lako yu ijay. Iti ayan latan ni Nana Ines ti pagi-displayan yu iti lako yu. Hay, narigat ti makisosyo iti dayjay alusila. Ta saan a tao akasarsarita dayjay, Nana? Wag bagaaman ni baka moromyaw. Apay ni Lucila, tata. Bagam, kahit na ti bayad ti merienda nga inpadisplay ni bakit ko iti pwesto na. Saan na paya binayadan, tata? Saan nga raw? Masiksikuran kayo din ni bakit ka. Ay, na yan ni Lucila. Ibagam, tabayaran na. Tapno damo igatang ni bakit ko iti ingredients. Di kayo madanagan, tata. Kasaritak ni bakit ko. Agyaman na klaunay na kaw. Masya nang amingkat kin ni bakit ko. Ngagsubli-subli iti pwesto ni bakit mau. Ibabain mula unay ti pamilya tayo. Kasangsangpet mula ang ngumkastakit iti ibagam kanyak. Anya ti inaramid ko anak kaibabay ng ti pamilya tayo aya. Saan ka tao akasarsarita? Anya? Kinasarita nak ni tata tonyo itay. Kat, anya ti imbaga day di alakay kang ka. Bayadam kanu tila ko ni Nana Anita. Tapno adda igatang na iti ingredients. Ay nawaw. Adda aya imbaga kasaan ko abayadan. Panunutan mo ti bannog ni Nana Anita. Mapambannog nga agsubli-subli ti pwestom. Alawon, bayadak no bigat. Pangaasin man bakit di mo tagikwaan ti saan aparaking ka? Kumusta kan, Lucila? Naa, anya pa'y laang ti ar-aramidom dito'y pwistok si Kakamel. Nakabayadak mo kang ka. Imaya, ta singirik ti utang mo kan ni Nana Anita. Nagipulong day di abakat kang ka. Aging kagaya may takot. Saan ka nagbalbaliw? No imay ka dito, itap no agis skandalo. Pangaasim, ta pumanaw kan. Kayat mon samot ti maipabarangay. Iti anya aga pumot nga ipabarangay nak. Nagaduwat at tao ti binikti, ma'am. No anya ti tulagan, agtungpal ka kumamot Saan na may parbeng aluk-lukon ti pada matao? Awan ti atrasok kang ka, iso amabalin ka de. Di ka makibiyang. Amom, no saan mo pa'y nga ito ti kwarta ni Nana Anita, ijay barangay tayon tong agsasarita. Marwam ka. Ay, no saan mo pa'y nga ito ti kwarta, ipabarangay kan. Aday ta, kumplito day ta nana. Nana, apay nga ibarsag mo nga iti kwarta. Pidutin nyo, ta pumanaw kayo ni iti sangwanak. Na, talagaan natangsit ka babae. Tag sa upay lang ngamin. Saan asyak ti tangtang sitam? Tano maumaak ipabarangay ka. Ado kami gayam na biktima. Apay nga ipabarangay nak, kat na itad kung arudin ti kwartayo. No di mo kaya ti maipabarangay, aramidam ti maiparbang. Di ka kumabot agbalain at angsay. Nananita, nasapa kayo mo't ngayon may dito'y balay? Uy na, tadya kayat nga agururay kakanyak. Day talaang tinluto yung merienda, Nana?
Isulaeng may ti umanayan ti budget. Sana bale. Nalakamot kit di akasarsarita ti pag-displayan nyo, nana. Uray saan nadakkel ti punan nyo, ket saan kayo amarigatan. Taom time ti panagbayad na. Ay na, agyaman nak unay kin kakamail. Agyaman nak ta tinulungan nak. Ay, hawan anyaman na, nana. Agpapada tayo ngagkasapulan ni ti kwarta. Taagpapada tayo met amang mga nana. Iso ano adda agkasapulan iti tunggal maysa, agtitinulong tayo. Nagkapo kayo mo't itenda Nana Ines, Nana Anita. Wait, napan ko sininger ti bayad ti merienda ngayon pa-display. Inted na kanimot lang, Nana. Ay, wine. Nalaka akasarsarita day dyan nga Ines. Nasaya at mat no kasta, Nana. Saan kayo ngagparigot? Ay, wala ka. Narigat ti makisosyo kan bakit mau. Agin tuturod mat lang day dyan utad duma, Nana. Win nga road. No, kasano ti kinasaya at mau. Isumot ti kinatangsit ni bakit mau. Diyak man amoy ta asawak, Nana. Lukwarta ti saritaan, ket talaga kasta ti ugali na. Saan na maasyan iti pada na a tao. Kanahin ko matabagbagan. Ngam natangkan ti ulo na, Nana. Adanto mo siguro pag nakman na, nakong. Saan lang nga ita? Anya ngay, awanen ti mayat ama kidispleken ka. Ay nawaw, adanto ah. Kasano ko ma? Ket agdinamag maten dito lugar tayo taramid mo. Day manen abakit Anita tinangi marites kanyak. Saan laeng mat aninana Anita ti biniktimamgat? Aduda. Kut anya ko ma. Saan ka mabutan? Anya ko matipagbut nga ngay. Amok nga gintuturid ka laeng. Ngam iti kinapudno na. Mabuteng ka ama ipabarangay. Nakadamagang mat itikasta. Madlaw man. Ay na bakit? Saan anasaya at nga dagunggun dawaya matao? Nang runakit adda ka iti kastalin niya ti negosyo. Ay, agsardeng kan. Itabay laeng, agbalbaliw kan. Di mo urayan ang makatumpong ka iti naturtured ngam iti sika. Taamangan no iti barangay hulto ti pagturungam. Amangan no saan mo pa yan ama irinyo ti business permit mo. Alaunan, si kamanan ti husto. Siyak manan ti kamalay. Bakit? Kanayon mo a panunutay. Analaglagan ken naragragsak ti biyag no awan ti luklukwam apadam a tao. Nawatam? Ay, nawaw! Di mo gundawayan dagiti tattao ang nagtalakkan ka. Kasmay sa negosyante, obligasyon mo met ti agbayad kadagiti customer mo. Tungpalam titulagan yo. Bayadam ida iti husto. Tapno saan ang madadaal ti panagtalakdaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti bagam, Julie Bakan? Panagkunak kat may mayat no ipabunyag tamat ti anak ta, Joseph Lakay. Mabalin mait, ngam simple laeng ti kabailan, tabakit. Okay lang lakay. Nayunan ta tininang kaninong tapno adunto ti. Ay nawo, dagiti na immateryalan na bambanag manin ti adda iti utak mo. Siyempre masapulong agbalin tayo a praktikal lakay. Bakit? No kasta ti kapanunutam, amangan no awanan ti mayat nga agninang huna agninong iti anak ta.
At dalat tamot siguro. Siya kung ti agsapul itininong kaninang ti anak ta. Ipadas ko nga ibagay tinasing dagayem ko no kayat namay. Wana, isupay ama inayon iti listaan ta. Kita ama, di kag pilpili. Tama nga numaisyo tayo. Uray san abak nang no adda maisuro na iti anak ta. Mabalinlat ta. Mabiit man laangan siyang. Apay ka di. Adda masapol mo kanya, Julie. Kastoy nga men, ipabunyag mi ti anak may. Kat? May saka kadagiti kayat mi nga alaan aninang. Ah? Alam mo tun umanugot kan, ta inayon ko tinagan mo iti listaan. Idi pa'y may sangal daw apadpadaanan ka. Manungay tinaalayo aninang kaninong. Dua aninong kan may sa aninang paylaang. Maikadwa ka kumano kayat mo. Ah? Ay ko, aguray man pa'y tapagpanunuta. Apay apagpanunutan paylaang ngay. Kasaritak man pa'y nilakay ko. Ibagat to kan ka no anyat mapagsaritaan na eh. Itay pa'y adi ka matagtagaray. Ansyang bakat. Anda ka di parikaw. Naunag ti pampanunutak lang ay. Anya day taya. Panagkunam, bagay ko kaditi agbalin aninang iti anak da Julie. Agninang ka bakat. Sa anak nga rod ang makapagdesisyon lang ay. Apay mat. Wala tano da duma, demanding ni Julie. Amangan no inton madamdama kat adda maibagana, no awan maitid ko a regalo para iti anak na. Di ka saritam ni Julay. Ibagam asan ka baknang. Amangan no agsakit tinakam na kanya klakay. Ibagam nga agninang ka. Ngum di na namaan nga aduti maitid mo anain materyala na bambanag iti anak da. Takas kadakwada, saan tayo mo tabaknang. Kasta nga rod taramidag lakay. Sapay la ko mata maawatan na dayta. Uray saan tayon sapay nga ituloy ti bunyag lakay. Ay no, apay mo't bakit? Wan ata nagaduti nakasarita. Ngam dua aninong kan dua aninang laang ti manugot. O kilang dayta bakit? Ay nawaw, may mayatlat tamat ano aduda. Tinapatay, kit adda ti upat ngay manugot. Itantan tayo pay laang lakay. Kasano ngayon dagiti nakasaritam nga agninong, kan agninang kuma. Kasaritak ida Manya ti bagam katakwada nga eh. Irason ko nga dapay lang tinapatag anang usaran ta iti kwarta tayo. No, apay nga min amasapul nga adu tininang kininong Ay nawaw, common sense matan Joseph. Para matla ang iti anak ta ti kastoy nga aramida. Anya gayam ti isuot mi inton bunyag ti anak mo, Mari Julie. Uray saan kan nga agsagana mare? Ne, apay ngay. Itantan mi paylaang. Saan ang matuloy ita tinagsaritaan ta? Ay nawaw, apay mat. Personal reasons mare. Kasta ka di. No bilang man ta agbaliw ti kapanunutan may, ibagaktoken ka mare. Talaga laang ngamin asaan ang mabalin ita abulan. Ala, no kasta ti desisyon nyo, maawatak matkit di, Mare. Adda ngamin napasamak ajak ni namnama, kat naigastos mi ti kwarta may. Sapay la kumaata maawatan nyo mati sitwasyon mi mare. Un matkit di, Mare. Di ka madanagan no may papan iti day taabanag. Maawatan. Anyat na pasamak, July. Agpinpinukaw kayo matkin ni Ines itay. Wala ata maditi ugali da nga inis nana. Ay nawaw, anya manon tinagapaan nyo aya. Day talag singer ti paglaingan na nana. No adda utang mo kwa na, agbayad ka ngamin. Isungarod ang makisarsarita akin kwa na itinasaya at tawan kwartak ita. Saan ba't ang mabalin nga agpatingga kailaang iti sarsarita na kaong? Ay, makabayad akto nana. Saan lang nga ita? Apa umut amin nun akalugaran tayo. Makiapaak taapaan dakmat. Mabalin mo't nga agpakumbaba ka. Narigat nuguraan da ka dagiti kabaranggayan tayo. Ay nana, uray entero a barangay ti gumura kanyak, awan bibiyang ko. Anya, Saan asyak ti agadjas para kadakwada? Nagapakanumot da iniskin Julie itay. anya, Isaw tinaistorya ni pare lando kanya. anya ka numanin nga itinagapaan da. Utang ka no, ti makagapaw bakay. Ay, una yun ni Mari Julie. Idi Lunes, adda nakaapa na. Ita, adda manon. Diyak man amaw, iti day ja ataaw.
Inal daw samutan ang makiap-apa day di a babae. Naturay mo't ngamin amay sa. Dahi tala makiap-apat ang munang raramidan. Kaslasaan nga agbyag no unti ka na. Sigurado aday ta nga ugali na ti may sa agapo, no apay nga awan mayat nga agbalin aninong kaninang ti anak na. Madisdis mayada, tadam nga mintang-tangsit ni Julie. Un nga rod may raman pa dito, beng! Panagkunak, umanayan ti budget tayo, pidol lakay. Rugyam nga rodon tagplanaw. Tapno mabunyagan mo ti anak tabaka. Wan lakay, rugya kun ti agi budget. Dakitini ng kininong ngay. At na nakasaritan baka? Awan pay, kasaritak to dagiti am-am mo. Ora siyak baka? Tulungan ka. Oray basit laeng, tinapatag kat pagwadan ti mapilita. Uwan, baka? Ken oray saan abak nang, tinapatag kat adda maisuro da na saya at iti anak ta. Uwan, baka? Amok daytan. Okay, no adda makasaritam, ibagam adagos kanyak, tainayon ko iti listaan. Manungay tininang kaninong akasapulan nyo iti bunyag ti anak yaw, ansyang. Kumpurmi no mano ti mayat nana. Inayon nyo man tinagan ti anak ko, nakong. Ha? Ni Marisali, nana? Wan, kayat na dayjay ti agbalin aninang iti anak mo. Saan ka di nag-message kan ka? Awan pa'y mat nana. Amangan no nalipatan na laeng. Ala, inayon mong tinagan na itilistaan nyo. Okay nana, agyaman akmanan. Sigurado nga ado ti mayat nga agbalin aninang kaninong. Tanasaya at kayo nga agasawa. Saan kayo arupat kwarta? Saan akas iti daduma dita? Baka, anya ti ilis-listam. Dagiti ninang kaninong ti anak talakay. Ay nawaw, nagatumutan baka? Jay daduma, isuda ti nagboluntaryo. Aya? Wala kay. Amumet, saan ko nga aramid ti mang pilit. Adapay nagan ni Sally nga anak ni Nana Lina. Nagboluntaryo lakay. Duda mo, gayam. Wen nga rod, uray siya. Naklaat na, tadamot dagiti agbulboluntaryo agagayim sa. Nasayat ano kasta bakay? Saanan ang masapol nga nagbirok ka? Tadamot din lagi tinagbuluntaryaw. Pudno launay lakay. May mayaten ti kastoy. Tapno awan maibaga dagiti tattao. Ay nawaw, nagadumot ten tininang kaninong nga inalada. Ninang kininong kun naman hindi ta Julie bakit? Kita am nga mintimpos ni Marian siyang alakay. Kita man. Aday ta ni kita am kaday. Napumpun mo ti listaan da. Aywan. Adong agpaisaw. Sigurado a pinilpilit da dagita lakay. Ay no. Nakita mo ka ting inarabid na. Saan mo't kiday, nga madlaw mo ngamin. Ay. Di kag sa iti kastan awan pamanagnak mo bakit? Madlaw mo? Nasaya at ataudaan siyang kan pare pidol. Anya tamo tayo nga Amangan no nagboluntaryo dagita. Agrubata kong Julie bakit? Ay nawaw, kunak man no makipangantayo iti ayandaan siyang ita. Bunyag ti anak da italakay. Da kayo latan ti mapan Ay nawaw, di mo kaya ti libre amakan aya. Sana mabaling aglangan ak bakit? Sayang mo ti suldok ko ma. Sa bagay matkit di Huwag gayam. Norumwar kayo. Ilimang mo titulbak iti sigod o pangilimlimbangan tayo. Tagawid ak tuno alas 12. Won lakay, ipadas kunto ti mangisupot iti parakeng ka no makataymingak Ay nawo, saanan? Lumakipangan kayo. Husto mo tinday jay Sana masapul ang mangisupot kayo pay laang. Nagadun amakmakan. Ilibre ka no dagiti ninang kaninong ti daduma. Aya, Wood, kas kumaiti cake. Inisponsoran ni Isabel Agayem ni Ansyang. no kasta. Di mawat dagayam kadagiti ninong kaninang ti anak da. Isumot lagayam nga ado ti ninong kaninang da Kayat dati makalibre.
Bito ti pampanunutem, saan dadim maawat. Dagiti ninong kaninang tinagboluntaryo amang ted. Kasla panagayat damutten iti anak da iti bunyag ti daduma. Sa anak amamati, nana. Anya, Imposible launay ti kastang ibagbagayaw. awan imposible na kaong. No nasaya at ka atao, nasaya at matipadam atao ken ka. Ngem numan nakiapa ken natangsit ka. Natangsit damet ken ka. Agawid kayo ka din, Mari Julie. Wen maray, apay ka day. Alaam da ito, Mari. Anya ngay day ta. Anya kumapay ngay. Makan sobra nga minti makan. Kasano, kat sinubraan yung matininang kaninong ti anak yo. Anyat ko na? Sinubraan nyo ti inalayo aninang kaninong ti anak yo, kunak. Uray la na puno ti listaan nyo. Kinapudno na, nagboluntaryo ti daduma, Mare. Oho, No saan ka amamate, sa ludsodom ida. Kaadwan ka dagita, kat nasingod agay yung mi, tinagboluntaryo. alawanan, nangabakan. Anya? Ha? Kasta timbaga na kang kabakal? Wen lakay. Ay nawa, di mo latan ni kaskaso bakay. Madingarod tirik nakitikas diyan na isawang na. Kaslabasol tapay nga adda nagboluntaryo aninang kaninong ti anak na. Umapalaki di daya kalugaran. Anya kumangay ti apalan na. Una, tado tininang kininong tinakta. Kadi iso tinagplano agpabunyag. Mabilbilang lang tininong kininang. Ti ugali ni Julie ti may sa ama kagapula kay. Sino kung mga min tagboluntaryo kat apaan na mo tagiti kalugaran tayo. Agraman nagiti nasing nagagayim na. May turod ng apaan. Manakiapa na iya babae. Oh. Dinilaw mo kanong ti adu aninang kaninong iti bunyag iti galman bakay. Asino tinangidanon kang kalakay? Dagiti nakangag itin sa usawang mo ijay Imbagak lang tinakitak lakay. Ay nawaw, awan babain mo met. Sika lang arudon tinakipangan, sikapay lang tinagado ti sa una. Una ata nakakaskas daaw lakay. Idida tayo ti agpabunyag kuma, manmano ti kayat na nga agbalin aninong kaninang. Idi nagpabunyag ti anak daan siyang kanpidol. Napuno ti listaan da. Wan ata nalaing amakibakay dagiti nga agasawa. Nasaya at day ti padadataw. Saan akas iti dagduma dita, nga agbirbirok iti apat ti paglaingan da. Ay nawaw, patpatamaan na ka day. No iti panagrik na, magkat saan aparakin ka ti insawang ko, ilisya pa. Kagura nak magaya man ni Ansyang. Ay wun, kagura na ka, ta sumanao ka. Ay nawaw, apay, nasaktan ka di iti na isawang ko. Di mo nga minamo ti tangtang abem. Anya, Sakbay nga agsao ka, agsaludsod ka pa'y nga main tapno maawatam ti mapaspasama. Kentapno ammong ti ibagbagam. basol ko man gaya man. Iso nga awan unay ti gayem mo dito lugar tayo. Iso nga awan ti mayat nga agbalin aninang kaninong iti anak mo, takas tangamin ti ugalim. Man nakiapa ka, Anya? natangsit ka nga main. No aramidem kumamot ti kas iti aramiden ni Ansyang, o di mayat kuma. Adda kumamot ag voluntaryo nga agninang iti anak mo. Likliklikan naksamot, Mari Julie. Ay, kwa, saan mo't Ansyang? Apay nga rod asabali nga iti pagturturungam itay. Saan mo't nga ijay ti dalan nyo? Ay, kwa, mapanak ko maiti ayan tigayim ko. Asino agayem mo? Ay na, nagadulakit din asal sa lutsudaw. Amok nga grasrason ka manen. Amok alikliklikan na, tadabasol mo kanya. Si Kaki di mo't. Saan ko nga aramid ti kastaan niya? Ay namare, jak amo no apay nga isyo ken ka ti may papan kadagiti nagboluntaryo aninong kaninang ti anak ko. Nasakit ka di tinakam mo, tawan nagboluntaryo idida kayo ti agpabunyag kuma. Ha? Ibagak ti sikreto ken ka, mare. Agsingsingpot ka ngamin. Saan kat aday ta makiap-apat ti paglaingam, tagraman pamilyam kat maapektaran iti kasta nga aramid mo. Anya? Makipagayam kakit di kadagiti kalugaran tayo.
Tawan na saya at apagbanagan ti tao analaing amakiapa. Ay, nawaw! No ti may sa atao kat narigat a makatungtong kan manakiapa, awan ti mayat a makigayam kan kuana. Ngam no ti tao kat nasaya at ti aramid na, nasaya at mat dagiti kaaruban na kan kuana. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Day off mo matno Lunes, Patricio Lakay. Unmot ngamin, apay ka daya. Anya nga tano agbanding tayo mat kadagiti ubing. Itugot tayo ni Nanang. Sa dino kumamot ngay, Ag-beach tayo manmet. agbits lagayam, masatuta. Ay nawaw, italaang manan a makapagbanding tayo. Saan mat amabalin aday talatan agtrab-trabaho ti ar-aramidem. Ikam mat iti oras dagiti putot mo ah. Masadutak nga rod, apay nga ipilit mo aya. Una yun. Nag-outing tayo, awan mapanlugak no ka. Kasano nga rod ang makatrabaho Kasta ti ibagam no siyak ti mangibagang agbanding tayo. Ngam no ti gayem mo ti kaduam. Apo, kasla saan ka mabanbannog? Busy ka kadipay, Brenda, anak ka. Apay kumananang. Adda ko masalod-sudakan ka. Ibagayo latan no anya day tananang. Anya akulay ti maibagay kanya kanakaw. Daytoy ka di apple grain, wano daytoy lake blow. An-anwan nyo matikas ta akawas nanang? Isuot ko inton ag-beach tayaw. Saan ka di nga agbanding tayo asa nga pamilya? Kumaang saanan a matuloy day a plano tayo nanang. Ay nawaw, apay asaan? Saan mat nga rod akayat ni Patricio ti sumurot nanang? Anya? Alangan mat ada tayo laang kadagiti ubing ti agawting. Sa dino ti ayan day ta Patricio. Siyak man ti makisarita ken kuana. Saan amabalain asan amatuloy ti outing tayo? Agsarita taman Patricio. Ha? Apay ka dinanang. Iti anya agapaw, adi mo kaya ti sumurot, iti outing ti pamilya tayaw, Sa anak nga rod anay ruwami ti kakasta na. Ay saan amabalin ti kasta ka panunutam? Kanyat kaya't yasawan. Nakasagana akaw. Kayat mo man kan saan, matuloy latta ti outing tayaw. Nawatam ka day, Anya. Ipadas mo ti san asumurot kada kami ta. Wan angam. Ayawanon ti adu pay angam. Mapantayo amin ta day off mo mat inton Lunes. Ipadas mo ti san asumurot na. Dakas ka talaga kanya. Umisem katag picture tayo man matlakay. Masapul ka di bay? Ay nawaw, syempre tapno ada ti remembrance tayo. Kan tapno ada ipost ko iti Facebook. Magkatulaki ti nga amom. Umisem kakit din. Dahita ti kagurgurak launay kan kabakay. Apay akas tamanan ti itsuraam. Saan ka naragsak akadwam dagiti putot mo? Para ag picture laang, di mo pa'y kayat. Baka turturugak bakay. Nanang! Ne, di mo ayaban ni nanang Ung tanak mananda dyan ka. Nukas ta nga rod, umisem ka. Ipakita mo't ang naragsak ka. Dagiti apaw. Nakaturog dan nanang. Nabannog daan nagayayam. Kadsi ka. Apay anak kami suot ka dita. Kasano mo ngamin? Awampay mayat a picture ni Patricio. Anya?
Kita am tila nga nakadagiti picture tayo. Nan, kita at mananakaw. Kitaan nyo saan ang makaisam? Adamay saan nakaisam, ngamadlaw mo't ang napilitan laang. Aywan. Napayakas to'y ngay. Nuda tayo a pamilya na ti kadwana, saan ang makaisam nanang? Ngam no sa bali a tao ti kadwana, mayat ti isam na. Naglokon da yung asawam. Kaya't nang samatin. Tingi at yun nanang, di kay manan mangisawang iti pakasairan na, ta ang mga nuapaan nak manan. Nakitak dagiti ladawan yung nga impost mo iti Facebook, Mari Brenda. Ag heart react kan ag comment kamot nga rudan Mari Ursula. Nalpasan amara Uray kas jay tilangan nila kay ko. Uray saan ang makaisam. Nakitak nga ruday jay Mari. Dagiti putot na ti kadwana, ngam kasla saan anaragsa. Ay, kanayon nga rod akas jay Mari. Saan siguro an nairwam iti outing, wenno saan laang a photogenic. Ay na Mare, noan niya tinakitam iti Facebook ko, kas jay matla ang tilangan na kabayatan ti kaadami ijay. Ay nawaw, apay ngay akas tamare. Masapol siguro ani Gilbert agayim na ati kadwa na nga agawting santo agisem Mare. Anya? Naimbaga bigat mo, pare Patricia. Sumrag ka, tagkapita pa pare Gilbert. Ay nawaw, saanan pare? Andala na patag na ibagakin ka. Anya dayta? No awan aramidom inton bigat ti malam. Mapan kayo di balay. Itugot mo ni bakit mo. Apay mo't pare. Kasangay ngamin tinubya. At dabasit a pagsasangwan tayo pare. Ay wala, umayak pare. Ngam siyak laang ti umay. Saan ko nga itugot ti pamilya? Itugot mo idaa. Tapno adu tayo ang maurnong pare. Ay na pare, ni Brenda nga pa iti kunam. Sigurado asaan na akayat ti sumurot day jay. Kasaritam ngamin itinasaya at aparay. May mayat matlaang no siyaklatan ti mapan. Tapno ma-enjoy ko pare. No sumurot ni bakit ko, awan na. Sa anak manan akomportable pare. 4x4 man dita Ursula ading ko. Arak man yung tigatanga, Manong Patricio. Ay nawaw, kasta talaga. Pangipanam iti arak ayan. Inuman mi itayanda pare Gilbert. Kasangay ngamin tinubya na itagad. Isumit lagayam amayat timod mo. Mapan ka man gayaman iti ayan tigayam mo. Ah, No tigayam mo ti kadwam, kat kastaunay ti panagisam mo. Nga awanan ti- ti ado asao. Itad mo kidi ti kagatagag nga arak. Mano nga minang ti arak itaya. Siyempre islata amanong, awan mo't nagbaliw. Ikanak nga ro iti dua abote ating ko. Ay nawaw, agasang man ti dua. Di ka matanagan, taado kami mo. Sigurado ang maibos mi dayta. Adda impos tinubya ni Gilbert aladawan da idirabi Kat kas makitak, nakaragragsak ti asawa. Mayat ti isem na kadagito'y aladawan. Apay kas na ti panagkitam kanyak bakit? Adnay ko, apay agsipat ka ngay. Dayta ti ganabam, Anyat basol ko kan kaya. kagurgura kalaunay Patricio. Numabalin lang ti agsukat iti asawa, insukat kan. Saan ka amawatan bakit? Kita man day ti picture yu idirabi Kita Atay ko! Di naklapigusan na! Makitam, nalawa ti isem mo kadagito'y aladawan. No ti barakadam ti kadwam, maya ti isem mo. Ngam no da kami a pamilyam ti kadwam, kaslagsaksakit ka akanayon, tadi ka makaisem. Saan mo't bakit? Di ka nagkalintagan, taado ti ebidensya. Kaya't mo ta ipakita amin kan ka, Nakapigpig sa mananti sa Brenda anak ko. Ay, hagburburak nga ro ti darak iti nakitak nanang. Anyat nakita maya. Kitaan nyo da iti aladawan nanang. Nan. Nilakay mo ti adda iti day taladawan anak ko. Kadwa na ti gayim na nanang. Kitaan nyo ti isem na. Aywan. Nagmayat ti isem na kadagito'y aladawan. Anya ti makunayo nanang. No da tayo ti kadwan, marigatan nga umisaw. Kasla adda rikrik na na. Dayta nga rod. Ngam no adda maibagakan ko na, kat agkalintagan pay laeng. Anyan ti kasta. Ay, mangan tayo kit din nanang. Ibusan tayo ti sida. Saan tayo nga ibatyan day Patricio? Marmarwam! May salata sardinas man ading ka. Ni, sardinas man ang tigatanga, Manong Patricio.
Ta saan nakmutin nga ilutuan ni bakit ko? At damanan siguro inaramid mo asaan ang nagustuhan ni Kumare. Nakita na ti picture mi kada pari Gilbert iti kalman. Kahit mayatiisam mo. Ha? Kasano alam mo? Nabayagan day ta aparikot yo, manong. No ti pamilyam ti kadwam, marigatan ka nga umisam. Ngam no ti gayim mo, mayat mag. Nakaragragsak ka kadagi tiladawan nyo. Ibagak to nga rod ken pari Gilbert asan kami nga agpicture no kasta nga agkukuyog kami. Tapno awan parikot. Tapno awan riri. Ay nawaw, saan akas ta ti solusyon, manong? Ti kasayaatan nga aramidam, kat ikam iti oras ken atensyon dagiti putot mo. Kastameten ti asawam, tapno saan nga agsakit tinakamdakan ka. Anya? Agbalin ka nga ulidan nga ama, manong. Saan matkit di adakas no adda barkadam? Ngem ti pamilyam ko mati numero 1 nga ayan ti atensyon mo. Tanagpamilya ka nga ruden. Agkalay sa da Gilbert ken tinubya na inton o may alawas bakit? Mapantayo makipangan. Wen lata ah. Nasaya at no agkasardamatan. Apay mo't bakit? Anya tinasaya ati jay. Wen tapno ada ka innagaw mo. Anyat ko lang bakit? Kainagaw. Adamatan kang ka no naawatan mo no saan ti imbagak. Awan mo't ti Malaysia kada kami ken pari Gilbert No saan mo anaawatan ti kayat ko asawan, lipatam laangan nga ada imbagak. Makauma mat ti agpalawag kang ka. Anyat aramidom dito'y balay, paray. Adanyag ko nga arak pari Gilbert. Pasensyakan, paray. Ngamsan ang mabaling nga agsyat ta ita. I know. Apay nga pare? Tagungot ni misis ko, paray. Anya? Ti kano pamilya, ti ipang pangarunak ita. Tanagkasar kamay. Kit adapay gayam lakad ming tunbigat, paray. Na, apay nga ipalubos mo ay pare. Apay nga agpa-under ka adagos nga eh. Naipilit ko ti kayat kaw. Aga pa kami mo't kinibagat ko, paray. May mayat no ramidak ti kayat na. Tanatal na ti biyagmay. Awan riray. Dakkel tinagbaliwam, sipod ng asawa kan pare. Tadyak kayat tiriri, paray. Iso pasensya ka na Nasken nga agkontrolak ita. Tapno maliklikan ti apa. Nagawid mo't adagos nila kay mo, anak ka. Sigurado asaan akayat ni Gilbert nga agsyat da nanang. Nga ta. Wen ata istrikto met tinaasawa ni Gilbert. Nakita nga inyawid ni Patricio ti arak nga inumanda ko maitigayem na. Oh, di awanan ka doon nila kay mo nga agsyat. Awanan naimbag pa'y ni Gilbert. Apay mo't anaibagam anaimbag ni Gilbert. Wen ata amuna ti araramiden na nanang. Amuna nga ipang pangruna ti pamilya na. Saan akas iti dadduma dita. Manmanon samutin nga agsyat kayo kini Manong Patricio, Manong Gilbert. Tasaanan akas iti sigaw. Ha? Agdamot tan asawa. Saan akas iday ang mabalin nga aramidak ti kayat kaw. Nasaya at mo't takas ta ti kapanunutam, Manong. Ay nawaw, siyempre mo't Diyak kayat nga pa anak ni misis kaw. Kasta ti ulidan nga asawa, Manong. Ay, isurum man day takin ni Manong Patricio. Ha? Isurum kin ni Manong Patricio. Tapno saan da nga agap-apakin ni bakit na. Agap apa da aya? Nabayagan Nay, apay kanuman. Anya ti pagap-apaan da? Win tanuda kayo nga aggayim ti agkuy-kuyog. Mayat ti isem ni Manong Patricio. Madlaw anaragsak. Ngam no ti pamilya na ti kadwana. Marigatan nga umisem. Anya? Saan nga inistorya ni Manong Patricio ken kaday taaya? Itala ang anaamwak ti maipapaniti na yung taa. Ala, bayab. Kasaritak to, tigayim ka. Nagasat launay tinaasawa ni Gilbert, Mare. Ha? Win ata ti pamilya na ti priority na. Ay wen, dakkel tinagbaliwan na idinangasawa mare. Awanin kadwa nila kay mo nga agsyat, Mare. Mayat kit di awanan oras na kin Patricio agayim na. Para makita makariknamot day di a Patricio. Ay kat paliiwan, Mare. Sapay la kumaa.
Amumot dayjay, kaslaawan panunot na no daduma, katduan ti putot na. Talaga ka di asaan mo kaya dagsyat, pare Gilbert? Saanan, pare? Ay nawa, sino ngayon di ka one-on-one ko no di mo mutin kaya? Ni bakit mo, pare? Dagita anak yaw. Ay nawa, saan mo't ngumin inom iti arak ni misis ko, pare? Di Diyos latan ti katanga mapagsasangwan yaw. Anya? Ikamot iti oras kan atensyon ti pamilyam, pare. Nadamag ko. Nadagayam ti diyo pagkingkinaawatan kin ni bakit mo. Italaang anamwak. Ta italaang nga indanon ni ading Ursula kanya. Ah, ay ko pare. No siyak ti si ka, pare. Agawid ka. Agbanding kayo mo't asang ka pamilya. Nawan ti aramidan. Iti kas takit saan nga agriri ni bakit mo. Agrubat tayo nanang, ayaban nyo dagiti ubeng. Wow, nanakaw! Umayon! Sa dino ti papanan nyo bakit? Ag-picnic kami iji karayan, apay ka day. Ne, apay mo tadi yung pakpakaam mo nga dagayang plano yung akasta. Gapo, taamok adi mo lang kayat ti sumurot. Sino tinang ibaga asaan ko akayat ti sumurot? Wen tanapat patag ti barkadam ngamda kami a pamilyam. Di kan tupay makaisem no kasta ada tayo ti agkakadwa. Kita am dagiti ladawan tayo nga impose ko iti Facebook. Idilaang dayjay, bakit? Saanin ita? Agrubot tayo na! Nanang, sumurutak met. No kayat mo ti sumurot ka laang. Ngam no mapilpilitan ka, agbati kalatan. Bakit? Nanang, nakamiris ako. Sumurutak kada kayo. Tada kayo ti pamilya. Ay, nawaw! Di mo isukat ti asawa kan anak mo iti ragragsak iti ruwar. Isudakit di kumati ipang pangrunam. Laglagi pam ati ragsak iti ruwar, agraman ti barkada kat aglabas kan mapukaw da. Ngem ti pamilya kat agtalinaed iti agnanayon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adda man ang delivery rider nga agturong iti ayan darubi. Adda nangisit asupot nga igem na. Anya nga taday jay. Agsipsipot ka man nga minun, di ta bakit? Ay nawaw, anya ter aramidon dito'y isturko si Cabelo. Ikanak man giti ti sardinas. Tibayad mo nga eh. Ilistang pailaang bakit? Awan pa'y nga min kwartak ita. Bayadam to Malugi ti isturko no kanayon nga utangam dagiti lako. Wen, di ka madanagan, tadamot mulak anateng. No may lakok dayjay, di adda kwartak. Makabayad akto ken ka. Anya akulay ti kayat mo. Red one no green. Dayta red latan. Bayadam tanay. Ati dugan ti listaam dito isturko. Wen ka, di bakit? Daanag mo na ya. Amok tagbayad iti utang ko niya. Bayad akong ti inalak amantika iti Lunes, Mari Jaja. Naimbag man ta na panunot mo ti agbayad mare. Wen tapno pautangan naktumanen, Mare. Katwan na mare. Ayun gayam, nakitam ka de. Tiyan niya, Mari Jaja. Agsasaruno mo ti order ni Ruby ang may deliver di tabalayda. Ay wan, nakitak day jay, Mare. Mahilig mo't gaya man day ta akaruba iti online shopping. Anya nga tati in order na. Ay nawaw, jak amu Mare. Apay,
Agraman day ta banag, kaya't mo pa'y amaamuan, Maray. Tamangan mo't no. Si kakit di mo't, Mari Jaja. Saan masapul amaamuam no anya ti in-order na iti online? Tanya kumangay ti bibiyang mo, Maray. Awan mo't kit di. Kaya't kula amaamuan. Simang tatmat gaya man ti order ko, tatang. In-deliver da itay bigat anak kau. Anya da gitaya? Ulas kan kurtina, tatang. Hindi mo. Kapag gimatang ka pa ilang. Kit adamot ti ulis kin kurtina tayo. Mano atawunan day ta kurtina, tatang. Kurtina tayo pay lang idi high school Sa bagay bit kiti Mayat ngagpaiso numasukatan bay. Kitaan nyo man numayat day ti adesinyo, tatang. Maibagay nga ta iti kulay ti balay tayo. Mabalinlat ta. Yung maburay ka man anak ka. Apay ka di, tatang. Kasta mo't lang. Tidisin nyo ti kurtina ala ko ni Jaja karo ba tayo? Apa agimatang ka pa ilang iti online. Nalakla ka ngamin iti online, tatang. Makatipidak no agurderak iti online. Abangan no da maibaga ni Jaja. Maawatan namot siguro, tatang. Amo namot ti kasasaad tayo. Saan tayo akabailan ti gumatang iti nangina? Tanda ni maibusin ti bagas tayo, Rubay. Ay nawaw, apay nga italaang nga ibagayo, tatang. Dapat mo't kindi maisaang Manungal daw pay. Makalawas siguro anak ka. Akita aktuman nga ron iti online. Ha? Adala ko na bagas Adda, tatang. Adda nakasaritak idi na palabas a bulan. Ngam saan ko nga amo no isulat ta ti presyo. No iti ayan da Jaja nga iti paggatangam nga minay. Aguray pa, takita akno asino tinalaklak katilakon na, tatang. Naskan nga agtipid tayo. Nang runa ita anangina ti krudo. Tani, nguminamot aminan. Na, aging sasakdo ka man ako nakon. Apay ngamin apakibyangan na kaya belo. Nakitam lang nga ta nagturong itaenda, Ruby. Anya nga tamanan ti in-order na. Dakkel ken madlaw anadagsen ka. Ay nawaw, masapol ang maamuam amin No sa anak nga bidot, bagas dayjay lang ay. Ipamaisangkid ti atensyon mo iti store mo. Saan ka tatay tagsipsipot ti paglaingam? Kaya't kula amaamuan no anya dayjay. Taapay nga agorder da pay lang iti online. Kat adamat lakok abagas dito eh. Saan mo't amabalin apilitem ida agumatang dita store mo no dita kayat bakit? Ay basta, agimbistiga itikas na. Kat maamwak ti pudno. Nye, mayat gayam to yung bagas nga in-order mo iti online anak ka. Wenmat ngamin, tatang. Kasta ti bagas da Mariana. Mayat tanalok neng. Huwag nga raw. Kasla tayo gat-gatangan tayo dito store ni Jaja. Ngam nalaklak ka day, tatang. Ayan. 1,600 ti presyo ni Mari Jaja. Ngam no i-order iti online kat 1,350 laeng. Hindi nakatipid tayo, iti 250 pesos, anak ka. In-delivered na pa yan dito balay. Ay wen tatang. Isupay ang maigatang iti asin wenno mantika. Gapu iti kinarigat ti biyag kita. Kit masapol ang maibiro. Wen nga ro, tatang. Rumigrigat ti biag tayo. Karkaro manin ita ang imina ti krudo. Pudno launay, tatang. Saan moten nga umdas ti 500 atang dad iti may sangal daw. Karkaro na giti da pamilya na Naku nayo pa'y, tatang. Siyak tupay nga awan anak ng asawa na kat pakurangak ti sweldok. Dagitan tulakit din adda anak na papaadalan da. Pasensya kayong tata. Kalkalpas ko laan nagdigos. Okay lang na kaong. Itay kayo kadipay. Itay pa'y. Hundak lagi din nung nakaturo ka. Ay na, pasensya kayo manan. Anya nga minan ti umayo gatangan tata. Tinapaman. May sa atado laang. Dualatan na kaong. 120 pesos amin tata. At titibayad ko na kaong. Ayun gayam. Anya di nadagsan nga in-deliver da ije balayo idi napalabas nga aldaw tata. Nadagsan nga in-deliver ta. Wan tata. At damat nakita. Tay sabi, bagas nga order ni Ruby. Bagas gayam dayjay. Paidam dagito at tao. Agraman bagas.
i-order da pa yan iti online kat addamet lakok abagas dito istor ko. Dakis ti ugali da di arubi. Anya a klase ti kapanunutan mo nga tatikas dyan. Ay nawo, apay ni Ruby. Imay gimatang ni tatasel mo dito istor ko itay. Kat naibaga na anag-order da iti bagas iti online. Kahit, anya ko maitakin ka. Hay, madingarod tiriknak iti naamuak lakay. Anya. Amu damit nga dalakok abagas. Ngam apay anag-order da pay laang iti online. Ay na, choice damutin, aday ta bakit? Ang mga nunalaklaka ti in-order da iti online. Oo, amu ka. Di dala kaya ti gumatang iti istor ko. Tamabuteng da no bumaknangak. Ha, paidam da kita tao. Saan aga puta di daging matang iti store mo, kat ibagam mutin apaidam da. Amangan mut no agtip-tipid dalaang, bakit? At to yung tigat-gatangam nga asin, Mari Leonor. Agyaman nak, Mare. Mabit lang, Mare. Di ka pa'y pumampanaw, ah. Apay ka day, Mare. At da ibagakin ka, Mare. Among ka di, nakasaritak ni tatasel mo idi na minsan. Kit na ibaga na kanyak, anag-order da iti bagas iti online. Kat, anya kumaitakin ka, Mare. Siyempre, maditirik nak, Mare. Amumit ni Ruby nga adda istor ko. Adda bagas alako. No apay akay kayat na paylaang matigumatang iti online, ngam tigumatang iti lakop. Amangan mo't no nalaklaka iti online, Mare. Ha, kasta ti kapanunutan dagiti taktao adida kayat nga umasenso ti padada a tao. Imbes a suportaran da ti kaaruba da, saan tapaidam-damit? Saan mo't siguro akasta ti makagapo, Mare? Among mo't a krisis ita. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. No anya ti adda, isaw ti yan anay tayo. Nagawidan ni Kumarin Leonor. Nagawi din ang itaypay. Nasayat mo't nga rut ano kasta. Apay. Apay ano sa hapon nga istorya ti bagas nga in-order ti karuba tayo ti online. Una, tamadi nga rod tirik na. Dahito'y mo't nga tao. Simple abanag pagbali ng mga iso. Diyak nga rod maawatan no ape amasapul nga aramiden na tikas jay kat adamet lakok abagas iti istor ko. Amumat siguro ti kunada nga agtip-tipid, bakit? Ha? Naimbag kumaano saan da nga ipakpakita kanya? Saan akas tatag negosyo, bakit? Adda ti kakumpetensyam. Iso asaan ko mga agsakit tinakam mo, kadag iti kalugaran tayo no iti sabali ani kusyante ti pagkatangan da. Naimbag abigat mo, Mari Jaja. Anya tigatangam, Ruby. Adala ko mga itlog, Mare. Ay nawaw, di mo makita day taaya. Ayun, pasensya ka na. Manaw tigatangam. May sa dosena ko, ma. Itaman pa'y asaan mo nga in-order iti online ti may sa dosena nga itlog. Anyat kayat mo asawan, Mare? Ha? Ay, awan mat kiti, Mare. Sige, mabit lang ta isupot ko ti itlog agat gatangam. Ma'am, no niya ti istoryahin ni Jaja may papankin ka, anak ka. Anya nga istorya day tatatang. Tay may papan iti panagur-order mo, iti online Apay ka no, tatang? Saan mo ka no akayat nga umasinsaw? Iso apay idam ka. Ay, nawaw. Imbaga na day ta. Isumit istorya dagiti marites akalugaran tayo. Ultimo bagas ka no kat order mit online. Gapo, tanalaklaka iti online, tatang. Saan tayo abak nang? Isuanas ka nga agtipid tayo. Tay, tato saan da maawatan? Maawata kon. No apay akas jeti pan nakisarita ni Jaja kanyak. Idigim matangak iti itlog iti istor na. Nasakit lakid di tinakam na ka. Saan aki napaidam ti kasding ar-aramidak, tatang? Agtip-tipidak laeng. No saan na maawatan day ta? Isuti ayan ti parikot, tatang. Agraman pa nag-order ko iti online. Isyo kong kwa na. Wen, Mare, mangituludak to dito istor mo no agapit kami manan. Nay, ad namanin limabas ang motor. Siguro, parcel manin ni Ruby ti i-deliver na. Iti ayan darubing agpaiso ti pagturungan na, Mare. Makitang ti ugali day taak aruba. Ha? Talaga apaidam, sika. Saan mo't siguro, Mare? Si kakit di mo't? Anya saan kat no iso ti makita kan kwa na?
Ay na, Mare, di mo ngamin ikan iti kay papanan dagiti makitkitam, ta si kamot laang ti masikuran no kasta ti aramidam. Mala, agpakada akon, Mare. Ang mga nuan niya pa iti pagturungan da ito'y asaritaan ta. Ayan ti daspan tayo. Apay ti daspan. An mo manang. Agsagadak man iti paraangan lakay. Ay no. Kasagsagad mo laang itay. Addaman nga rudnat nag-abulbulungan. Amok sipsiputan manin ti karuba tayo. Tata nakita man nagturong itayanda. Irwar mo ki din ti daspan dita. Agawaam. Day tangamin manin. Aging sasagad ka man ako na akong. Ay aglisi ka man dita. Nagadulaki din asasawam. Di mo ki di irwar ti daspan. Inya manin dito in-order mo, anak ko. Mausar dito'y balay, tatang. I-order mo mit amin ito online. Wen at, ada supplier ko ang mapagtalkan, tatang. Quality dagiti ipawpawit na nga order ko. Kanalaklakapay ngam tila ko da sentro. Nung makita ni Jaja dayta, sigurado nga damanin ibagana. Hay na, tatang. Panunutan na no anya ti kayat na panunutan. Basta siyak, praktikalak laang. Ning, kita ang manak ko. Na, agin sasagad man ang tiloko. Agsipsipot laki di daytay. Agraman kalsada kat sagadan na matan. Nadalang imay nag-deliver dito yung balay. Agin sasagad man. Uray sa anda batog kita. Pakisagsagad na mutan. Ayaban nyo kit di ata iraman na asagadan ti batog tayo, tatang. Anya ti gagaram aya. Gumatang ka, no? Sa anak nga imay tapno gumatang. Ay nawaw, no saan ka agumatang? Anya ngay nga road, anya ti maipaay ko kan ka. Adala kayat ko nga ibagakang ka. Tapno inton sumarunong agistorya ka kadagiti padam amarites kat husto ti maistoryam. Naa. Amok ama ditiriknam, tamahiligak nga gurder iti online. Amok matlaang asarsaritaan nak, ibagbagam apaidamak. Ha? Praktikalak laang atao, iso ano ada makitak analaka iti online kat agurderak. Ngam saan mat akanayon, taadala tamat dagiti gundaway agumatangak dito'y isturmo. Anya launay ti pagsaksakitan tinakam mo kanyak aya. Ay di ka nagpalawag. Agpalawagak atap no malawlawagan ka. Tapno di mo is-istoryaan apaidamak. Saan aki napaidam ti kastoy nga aramidek. Kaya't kulang ti makatipid, takurkurang ti matmat gedak. Nalawlawagan mo't sigurong ti panunot mo anya, bakay? Agtal na ka man, Belo. Apay nga main, agsakit tinakam mo no kayat ti karuba ti agorder iti online. Ay nawaw, nalakalaan kan ka ti mangibagay ti kasna. Ngamin, saan asika ti agnegnegosyo? Di ka man nagkalintigan, bakay? Ay nawaw, ipadas mo ti agistor. Aramidom ti kas iti aramidom. Iti kasta, marik na ti marikrik na ita. Sensitibo kalaunay. Ibagbagak lang ti pudnoan niya. No kasta ti kapanunutam, saan mo abagay tag negosyo? Anya di nakita nga in-deliver da ijay balayaw, Mari Leonor? Ha? Ay kwa? Awan day jay, Mari Jaja. Ay nawaw, kasanoan na ibagam nga awan, kat adda nga rod nakita. Amangan no agsakit tinakam mo, Maray. Di mo ibaga ang mahilig kamitin nga agorder iti online. Kinapudno na, inpadas kumat, Maray. Nalaklaka nga men, tinakitak iti online. Ha? Agpada kayo iti dayjay arubik. Ay, pangasim Maray, tadinak kumaguraan. Ay, agpada kayo ken Ruby apaidam. Diyo kayat asuportaran ti negosyo dagiti kaskanya. Saan apudno dayta, Maray? Di ka agdanag. Tainton maibos ti pangkusina may. Gumatangaklat ta dito istor mo. Ay saanin? Uray di kan gumatgatang ditoy. May sakamat at traidor. Inaramid ko laang ti kasjay, takayat ko ti makatipid, Maray. Pumanaw kan iti sangwana. Mabusurak launay kan ka. Anya ngay, manumatan ti gumatgatang iti store mo. Un nga rod lakay. No apay ngamin nga apaam ida. Una tagorder damatan iti online. Saan mo't nga amin kat orderan da iti online? Gumatang dalat tamot iti store mo. Basta, maditirik na kadakwada. Ay nabakay, saan ngamin ama iparbengap apaam lagi ti karuba tayo a customer mo? Kas kadata, marigrigat mo't laang dagita. Saan ta ida mapabasol no agbirok da iti nalaklaka?
Ti panunutom latta kumakat gumatgatang damit iti lakom. Wala ngam agur order da iti online. Bakit? Kas negosyante. Natibker ko matipakinakam mo. Di mo apain dagiti customer mo no nag-order da iti sa bali. Di mo panunutan na paidam da. Panunutom latan akurang ti kwartada. Iso ang nagbirok da iti nalaklaka. Mala, wunan. Aramidam timbaga. Iti kastakit awanan ti pagsaksakitan tinagam mo. Aklo nam anormalan ti kasta no agnig-negosyo ka. Ay, nawaw! No saan asika tinagurderan winugim matangan ti kaarubam, di mo idaap-apaan. Laglagi pam akas negosyante, normal laeng nga adalat tamat kakompetensyam. Aramidam kit di ti rumbeng, iti kasta, sublianda ka dagiti customer mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.